Assalamualaikum bosku, kita mancing lagi. Seperti biasa, suasana masih rene-rene ya, dan masih agak sedikit gelap. Habis salat subuh kita langsung kemari. Tuh Marzal sudah langsung lempar. Oke, kita lanjut. Oke, kita lempar guys. Strike cucut guys. Aduh, nggak apa-apa lah guys, sambaran pertama kali ya. Ya, strike kita bu, strike. Strike. Apakah strike ini bro? Oh, adiknya si Mirah Mata bro. Strike. Mirah Mata, yeay. Wah. Wah. Senggol dong. Ya, ini strike pertama kita guys. Oke, kita lanjut. Oke guys, kita lempar lagi. Oke. Strike lagi Marzal bro. Mainkan cucuk. Ais. Yes, strike guys. Oke, kita strike. Strike. Yeah. Yes. Mantap sih, dapat kantuk guys. Strike kantuk kita guys. Alhamdulillah guys, strike lagi kita guys. Kantuk. Oke, mantap, lanjut. Pada strike. Baby kitty. Oke, lanjut. Strike. Strike. Ya. Apakah ini? Aduh, senggol dong. Ikan remuk bos. Kantuk bos. Nah, pungkut dah. Rambu. Hah? Rambu. Nah. Strike yang paling memuaskan. Mas lale. Guna. Dibalas ya. Dibalas satu ya. Sulit. Untuk penggemar. Anjing baju. Anjing baju ha. Tik boleh ke ni? Boleh tak? Agak aku ah. Sulit. Oh, dia baju kucing. Kucing kali dia. Strike. Kamu pulang ke ni? Oke, kita lanjut. Strike Marzal bos. Ish. Ush. Nyonya. Marzal strike bos. Ush.
Ish. Ish. Hati-hati bro, lepas bro. Ish. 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 Ini dia strike-nya bos. Oh, mantap. Sulit. Strike babon. Oh. Oke, kita lanjut. Strike guys. Strike guys. Strike. Sulit guys, strike. Guys, strike guys. Iya. Gapah-gapah guys. Sulit guys, sulit. Hihi, strike. Kapas guys. Wih, senggol dong. Bang. Strike guys. Strike guys. Nyonyo lagi guys. Gapas guys. 2 buah sekali strike guys. Sulit guys. Senggol dong pula. 2 guys. Ini ikan terenak di. Sudah mulai goyang Marzal guys. Kita strike ya. Ini satu guys. Nah, satu ya guys. Ini satu guys. Oke, 2 sekali strike guys. Oke guys, kita strike 2 guys. Oke, kita lanjut. Mantap. Marzal strike bos. Tunggu dah. Merah mata, baby kitty strike. Oke, mantap. Lanjut. Hah? Strike? Kena muku? Marzal strike. Bukan muku maka? Merah mata tuh bos. Wih, strike. Kapas tembak. Wah. Oke. Kata warode. Strike ah. Kan? Ini dek kayak pergi bete angke kapas ha. Bukan. Bukan. Oh, bukan. Marzal strike guys. Strike ikan termahal kayaknya. Kok termahal di dunia? Strike. Zombie Rupanya guys. Strike zombie alias buntal. Kita ketuk. Kita kan nak jaro. Putus. Duduk mana ni? Ni cik nak kapan tu beli. Ni kata pergi tak mau beli. Ada ni dia. Ada ni. Inilah hasil hari ini guys. Nah, ini dia. Lumayan lah.